Hola, buenas. Les habla el Dr. Heiner Cubero. Qué bueno estar con ustedes otra vez. Hoy vengo a compartir con ustedes un poquito acerca de bruxismo. El bruxismo consiste en el roce de los dientes que genera desgaste. Puede ser durante el día o la noche. Pues resulta que el bruxismo como tal no es una enfermedad, sino que es un síntoma. Es síntoma del estrés. Estrés que todos vivimos cotidianamente hoy en día. Entonces, es muy importante entender que el estrés genera un reflejo de huida. ¿El reflejo de huida qué es? Bueno, resulta que el reflejo de huida es la reacción fisiológica del cuerpo humano al mismo estrés que genera contracción del músculo temporal y macetero. Esto hace que los dientes se desgasten. Bueno, ¿cómo podemos prevenir el bruxismo? Lo ideal es eliminar las causas del estrés para que el síntoma no se dé. Si esto no se puede, porque todos tenemos muchas cosas en la vida, entonces tenemos que optar por férulas de oclusión que nos permiten proteger los dientes durante nuestros ciclos de estrés. Si tiene más dudas o si cree que tiene estos síntomas, acérquese a nosotros, haga su consulta a través de nuestras redes sociales. Dr. Heiner Cubero, bendiciones.